Yawng ngwi pyaw nga u ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw a online TV lamang kaw nna, tsawra hkungga nu wa hpung masha ji nban ni yawng hte hpe e, Karai Kasang a mungga hte e n-gun atsam jaw lu na matu, ahkying aten ahkaw ahkang hpe hkam la lu nngai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e nachying wa shakawn kungdawn mayu nngai re. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni na anhte a na mungkan nga pra masa lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, ahkaw ahkang grai na hpaw malang nga ai mungkan langai mi hku na anhte mu mada mai ai zawn, maga mi de e anhte hpe dakat taw nga ai, anhte hpe e gasat gala taw nga ai lam ni law law lapran hta e, ngang kang ai hte prat hkrun lam hpe gaw gap nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na matu loi la ai mungkan gaw n rai nga ai re. Dai zawn e mabyin masa lam ni hta e, anhte Karai Kasang myit ra lam hta e anhte myit mang, tsun shaga, galaw gun hpai nna me e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na matu, dana nu wa ni hpe e, Chyum mungga langai mi hta mahta nna, n-gun atsam jaw mayu nngai re. Kolose hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, kaji 6 kaw na 7 hpe hti dat ai aten hta e, dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hpe hkap hkalum la ai hte maren, shi hta e hkawm nga mu. Shi hta e ru jung nna gaw da nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hte maren, nanhte a makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu. Ndai Chyum ga hta mahta nna, dana nu wa ni hpe e n-gun atsam jaw na mungga ga baw hpe, Hkristu hta ru jung, gaw de, chyeju shakawn let, law htam wa ga, ngu nna ga saw mayu nngai re. Chyum laika na shingdu labau hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, Kolose mare hta e gaw de tawn da ai nawku hpung hta e shang lawm nga ai hpung masha ni hpe e, kasa Pawlu hku nna, shanhte nga nga ai ginra hta e, Karai Kasang hta kamsham ai makam lam hta e, ngang ngang hkang hkang rai na prat hkrun lam hpe gaw gap nna, Karai Kasang jaw ya ai awng dang ai chyeju ngu hte rau sha rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng ai sakse hkum ni tai lu na matu, n-gun atsam jaw tawn da hpe mu mada lu ai re. Dai ahkying aten hpe yu wa ahkying aten hta e, Israela amyu sha ni, kamsham ai ni a na prat hkrun lam gaw, Roma gumshem ni a na up hkang dip apyet tawn da kata hta e, nni nkri ai na prat hkrun lam hpe gaw gap taw ni law law wa rai nga ma li ai re. Hta sha n-ga, Kolose mare a na mabyin masa hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, sut hpaga yum ga chyai ai mare langai mi mung rai nga re ai majaw, mungkan a pyaw lam ni mung dai hta e grai na law htam nga hta e, ndai anhte kamsham ai ni a na makam hpunda lam ni hpe shaza kau mai ai, sak hkrung lailen ni mung grai na kapyawn let nna, nga nga aten ladaw rai nga ma li ai re. Dai hta e, Hkristu hta e, kamsham ai ni a na sanggawm sa lam hta e, Hkristu anhte hpe e, mawai la sai hkye hkrang la ai chyeju hkrun lam hpe e, myit dum nna, dai hta grau manu dan ai dinghta mungkan ga ntsa n nga ai, ngu ai makam langai mi hta e, prat hkrun lam hpe ngang ngang hkang hkang nna gaw gap let e, Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan na matu, kasa Pawlu hku na ga saw taw re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a na prat hkrun lam hpe anhte hpe nhtang sumru wa aten hta e, lai wa sai 1977 ning, Wunpawng sha ni hpang de e sasana shang ai 100 ning jaw poi re ai aten hta e, anhte hpe woi awn ning shawng wa, ji woi ji wa ni hte hpu shawng hpu ba magam gun ni gaw, Hkristu hta e rawt jat galu kaba wa mai ai hkrun lam langai mi hpe e gaw gap na matu, hkawm sa na matu, anhte hpe e tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga, nga nna, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 4 kaji 15 hpe mahta nna, 50 ning ga baw hku na anhte hpe woi lakawn wa ai gaw, dai ni nga yang gaw, 42 ning ngu ai ladaw mung rai nga ma li ai re. Tsawra ai nu wa ni, ndai ga baw hte na hkawm sa wa 50 ning hkrun lam du na matu mung, anhte matsat ning daram sha ra sai aten mung rai nga ma li ai. Dai hkrun lam ting hpe anhte hpe nhtang yu dat ai aten hta e, Yehowa Karai Kasang a chyeju, Wunpawng sha ni hta e gade daram law htam la ai ngu hpe e, anhte myit dum ga na ga ai. Dai ning na ga baw mung rai nga ai. Hkalup makam hte nawku hpung hta e sadi dung let, Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu na anhte sa nga ai aten hta e, dai ni law la ai, ja la ai mungkan a na maru, anhte hpe dakat taw nga, anhte hpe gasat gala taw nga, maga mi de ahkaw ahkang grai hpaw malang nga mungkan hta e, Karai Kasang myit ra hku na prat hkrun lam langai hpe gaw gap lu na matu gaw, myit e hti lai wa sai, kasa Pawlu hku nna, Kolose hpung masha ni hpe n-gun atsam jaw taw nga ai, ndai mungga, dai ni anhte hta mung grai na lachyum rawng nga ai, ngu nna mu mada lu hku re ai. Dai rai nme, dana de e, lam mali hku na nu wa ni hpe n-gun jaw na matu hkyen tawn da re ai. Karai Kasang a mying ningsang hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatai shadawng sa wa na ni, anhte galaw gun hpai ang ai magam bungli hpe e, kasa Pawlu hku nna, Kolose hpung masha ni hpe shadum let, anhte hpe shadum nga ai lam gaw, nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap hkalum la ai ni anhte rai ga ai hte maren, anhte dai hta e ru jung na matu, grai na ahkyak nga ma li ai re. Ru ngu ai lam hpe e, anhte yu wa ahkying aten hta e, anhte a na sanggawm sa lam asi law law si ai ngu ai, awng dang ai prat hkrun lam langai hpe gaw gap mai, hpun langai a na prat hkrun lam hpe yu ga nga yang, aru gaw grai na ahkyak nga ma li ai. Dai aru kaw na she hpun langai na n-gun hpe anhte la rai nna, dai hpun hta e na yaw shajawng shada lam rai nga, asi si ai ngu ai mabyin hpe e byin shangun ai lam rai nga re ai. Yawhan a laika daw kaba 15, kaji 5 kaw na 8 hta e, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ngai hta n jung n noi ai wa gaw, lakung lakying hpe zawn kabai kau ai hkrum nna hkraw mat na hte, masha ni e magawn la nhtawm, awn hta kabai bang nna hkru krawp mat ai kaw du wa ai. Nanhte ngai hta noi nga nna, nye ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren nanhte e madat ya na ra ai. Nanhte asi law law si wa ai a majaw, nye a Wa hpung shingkang dan hkung wa nna, nanhte mung nye a sape ni teng na myit dai. Anhte Madu Yesu Hkristu hta e kamsham ai ni a sanggawm sa lam hta e, Hkristu ngu ai ru madung hta ru jung ai hpun ni hku nna, asi law law si na lam hpe anhte hpe nang kaw sharin ya nga re ai. Dai hta e Madu Yesu tsun ai gaw, shi a ga madat ai, shi a ga hpe na yu ni sha n-, madat ai ngu ai makyit hkai lam hte rau sha rai nna, ru jung ai lam hte rau sha rai nna, asi law law si na hpe anhte hpe sharin ya nga re ai. Dai asi si ai ngu ai na lachyum a na yaw shajawng shada lam gaw, sumsing na anhte hpe e hkye hkrang la ai lam hpe e galaw sai, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na madu rai nga re ai. Anhte a na mungkan na ja la ai maru ni a lapran hta e, anhte ru jung ngang kang ai lam n nga dam ai rai yang, mungkan na maru ni hte rau sha rai nna, yawng lawm mat na matu loi la ai mungkan hta anhte nga pra nga ngu hpe dum nna, nambat langai hta e, Hkristu ngu ai ngang kang ai, n-gun atsam jaw ya nga ai ru hta anhte jung noi na matu grai na ahkyak nga ai. Kasa Pawlu ru jung ai hte ngut sai i, dai hta e gaw de na matu mung anhte hpe n-gun naw gang nga ahkying aten re ai. Madu Yesu Hkristu gaw sanggawm sa lam hta e gaw de lam ngu hpe galaw wa ten hta e, shinggyim masha ni a na lata la mai lam hpe mung shi jaw tawn da re ai. Anhte galaw mayu ai hte galaw ging ai lahkawng hpe lata la ra lam hta e, Madu Yesu Hkristu gaw bum ntsa e hkaw ai mungga lam hpe e, Mahte a laika hta matsing da hku na hpe yu ga nga yang, daw kaba 5 kaw na daw kaba 7 du hkra na ka tawn da re ai. Dai hta e, shi tsun ma wa ai ga ni hta, anhte a sanggawm sa lam kaning rai myit jasat hpe tawn da ging ai, gara hku tsun shaga ging ai, gara hku galaw kyun hpai ging ai, mungkan hta kaning rai hkrun lam hta anhte hkawm ging ai ngu hpe e, anhte hpe law law lang sharin lai wa sai re. Jahtum hta e dai bum ntsa na hkaw ai mungga hpe hpungdim wa ten hta e, nanhte nye a ga hpe na yu nna hkan nang ai wa gaw, tinang nta ngu ai hpe e lungrawk ntsa e gaw gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai nbung bung wa nna, marang htu wa hte hkaleng ni rawt hta nna, dai nta hpe wa htu yang, n kadawng daw mat ai. Bai nna ma e, nye a ga hpe na yu nna, n hkan galaw ai wa gaw, tinang nta ngu ai hpe e, zaibru jang e gaw gap da ai hpaji n rawng ai masha angawk hte bung ai. Dai nbung bung wa nna, marang htu wa hte hkaleng ni rawt hta nna, dai nta hpe wa htu yang, kadawng daw mat ai. Dai a kadawng daw mat ai gaw, nyawp rap rai nga ai, nga na, Madu Yesu Hkristu shi nan, shi a ga hpe na yu nna, hkan nang ai wa hte n hkan nang ai lam, dai lahkawng hpe prat hkrun lam hpe, gara hku gaw gap ging ai ngu hpe, anhte hpe sharin ya nga lam hta e, shi a ga hpe e na yu nna, dai hta e hkan nang let prat hkrun lam hpe gaw gap ai wa gaw, hpaji rawng ai wa hte bung ai. Tsawra ai nu wa ni, ngai langai hkrai chye na, hpaji ngu gaw, atan laika hta e tsang gade, boi degree gade lu ai ngu n rai nga ai. Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai lam gaw, hpaji byeng ya npawt re ai, chyum mungga hta anhte hpe law law sharin ya nga re ai. Mungkan ga na ja la ai maru ni a lapran hta e, gara gaw Karai Kasang myit ra lam re ai, gara gaw Karai Kasang myit ra lam n re ai ngu hpe chye ginhka lu ai nan, hpaji madung rai nga ai. Hpaji rawng ai wa nga na tsun tawn da lam hta e, dai hta e prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, mungkan ga na ja la ai maru ni a na lapran hta n yawng lawm mat na matu, anhte hpe ngang kang ai ngu ai npawt hkri dun, Karai Kasang a mungga ngu ai hta prat hpe gaw gap na matu, anhte hpe sharin ya nga re ai. Matut nna kasa Pawlu tsun ai lam hta e shakawn kungdawn ai, chyeju wunli hte seng nna, dai a dani anhte prat hkrun lam hpe gaw gap nga ga ai. Karai Kasang a myit ra lam hta gaw gap ai lam re ai majaw, Karai Kasang na chyeju n hkam la na lam kaga mi n nga nga ai. Hkam la na lam hpe san sha, hkam la mai lam hpe ga si jaw da Karai Kasang hpe mung anhte lu gaw ai. Dai hta e anhte awng dang wa ahkying aten hta e, Karai Kasang hpe e n sawn n sang n di hkrup na, grai na ahkyak ai. Chyeju shakawn ai ngu hkrun lam hpe e, Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai law, 50 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 23 aten hta e, anhte hpe sharin ya nga lam hta e, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a rawng shapraw wa rai nga ai. Shi hkan mai lam hpe yaw yu ai wa hpe, nye a hkye hkrang la ai lam madun na we ai, anhte hpe asan sha na tsun tawn da ai. Shakawn kungdawn ai ngu a singkawm sa lam gaw, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum ai ni hta chyu sha byin pru ai lam rai nga re ai. Tara Jahprang laika ngu hpe anhte hti wa ai ten hta e, Israela amyu sha ni hpe nga chyu hte lagat ntsin lu ai ngu ai Gasti mungdan de woi jashang nna hkyen ai aten hta e shadum dat ai lam re ai. Dai hta e nanhte nta kaja gap rawng nna, na a jang sutgan law htam wa hte, na a sagu bainam ni mayat maya wa, na a nshu nsha ni mayat maya wa aten hta e, ndai nlang hte gaw nye a atsam, nye a marai hte lu ai ngu ai kaba dik ai yubak n pru lit ga, sadi nga u, nga na sadi jaw tawn da ai lam hta e, shakawn kungdawn ai ngu Karai Kasang hpe chyeju dum chye singkawm sa lam hpe gaw gap na matu, anhte hpe sharin ya nga ai lam re ai. Tsawra ai nu wa ni e, anhte Hkristu hta ru jung ga, Hkristu hta e anhte gaw de rai yang, chyeju shakawn kungdawn hpa lam ni kahtap gala rai nna, hte rau sha rai prat hkrun lam hta Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na re. Nambat mali hta e, anhte hpe e law htam wa na, mayat maya sa wa na, gumja gumhkra sa wa na hpe e, kasa Pawlu hku na anhte hpe shadum nga re ai. Dai lam nlang hte byin tai lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga ngu ai lam hta sha anhte npawt hkridun n shatai rai yang, ja la ai mungkan a maru lam hta e anhte yawng lawm mat na matu loi la nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni na mungkan masa lam hpe anhte yu wa ai ten hta e, hkrit hpa tsang hpa ni law la na re ai. Rai timung, anhte a Karai Kasang gaw dai hkrit hpa tsang hpa lam nlang hte hta na anhte hpe makawp maga lu ai Karai Kasang re ai. Dai hkrit hpa tsang hpa mabyin masa lam kaw nna, anhte hpe makawp maga nna, dai hta e prat hkrun lam hpe shangang shakang ya let e, chyeju hte mai kaja lam hta e, shi a hpung shingkang hpe shadan lu na matu, anhte hpe hkang jaw lu Karai mung re ai hpe, anhte myit dum ga. Dai zawn e byin tai lu na matu gaw, kasa Pawlu anhte hpe shadum nga ai hte maren, Hkristu hta ru jung, gaw de, chyeju shakawn e law htam wa nna, amyu kaba langai mi hku nna, Karai Kasang grau htum ai ngu ai lam hte hpe shadan shadawng lu na matu, Hkristu hta kaba rawt wa ga law. Chyeju grai kaba sai, yawng ngwi pyaw nga u ga.